Haia, a dwi yma yn Tafwyl ar y dydd Sul efo Osian a Branwen sy'n frawd a chwaer rhag ofn chi ddim yn gwybod. A heddiw dwi'n mynd i gael gêm bach byr os dyn nhw'n oce efo chi? Tad, dim problem. So, ydych chi'n iawn i fynd cefn wrth gefn? Iawn. Felly, os ydych chi'n meddwl mae chi sy'n mwy atebygol, pwyntych at chi. Ac os mae Branwen neu Osian, ffordd arall, pwyntych ffordd arall. Oce, fab, gan i fynd. Cwestiwn cynta. Pwy sy'n mwy atebygol o anghofio geiriau ar lwyfan? Anghywir. Pwy sy'n mwy atebygol o droi fyny'n hwyr i'r gig? Cywir. Pwy sy'n mwy adoniol? Go on, Branwen, rho joc. Be di un o hein? Llaw. Un o hein di marw. Dim syniad. Anyway, nhw'n ni gario ymlaen. Cwestiwn nesa. Pwy sy'n mwy nervous cyn perfformio? Cywir. Pwy sy'n mwy atebygol o ennill X Factor? Ie. Iawn, cyfarta ar hwnna te. Pwy sy'n mwy cystadleuol? Cywir. Pwy sy'n mwy atebygol o faglu ar y llwyfan? Cywir. Pwy sy'n rhoi y presantau dolyg gorau? Cywir. Iawn, bad na. Da i dda. A pwy sy'n mwy a trendy? Dwi'n gweld hwnna eitha hafal hefyd. Hafal. Anghywir felly. A cwestiwn ola. O, iawn. A cwestiwn ola felly. Pwy fydd fwy a hungover fory? Cywir. Gret. Diolch yn fawr i chi'ch dau a pob lwc efo'r perfformio heddiw. Diolch yn fawr.